Grace Atis. Janel Saulog, Laila Goro. So, Charlotte Gagliardi. Grace Atis nangunguna, may idol. Oy, Laila Goro na pangalawa. Laila Goro. Oy, nakuha siya ni Janel Saulog. Grabe Laila Sobs. Pas-pas kayo may. Kylie May, Riam Bonanza. Natumba si Laila bay. Sayang talaga. Sumimplang po. Leading the race, my idol, Grace Atis. Grace Atis leading the race. Janel Saulog ang sikan. Charlotte Gagliardi pangatlo. Kylie May, Riam Bonanza, my idol. Laila Goro. MJ to the last, my idol. MJ Gogo to the last. Ay, tumba. Kisa man to, Laila. Pangalawang bagsak ni Laila. Sayangag yun. Pangalawang bagsak ni Laila. Grace Atis nangunguna, my lol. Leading the race, Grace Atis. Grace Atis. Janel Saulog. And Charlotte Gagliardi pangatlo, my idol. Naluyag ang idolods bay. White flags up, mga idol. Grace Atis leading the race. Janel Saulog ang pangalawa. Charlotte Gagliardi pangatlo, mga idol. Ang idolods, Charlotte Gagliardi. Kylie May Sasan pangapat. Kylie May Sasan. Okay, Kylie May Riam Bonanza. Power Enduro last call. Power Enduro 65. Panal. Winner, my idol, Grace Atis. Janel Saulog. Atong sikan, my idol. Janel Saulog. Atong sikan. Woo! Nakasikan bay. Ala, natumba. Isa man to bay. 10% lang ang audience impact. Third, mga idol, si Charlotte Gagliardi. Audience impact. Ala, go Kylie. Kylie May din ang pangapat, mga idol. Kylie May, Sasan, Riam Bonanza. Mga bisita na ito na nagkalagitan sa Sakay Negros. No? Ang salat. Atong pangapat, mga idol. Sakay Negros.
Itayo lagi ni para maaari sa San Fernando. Alalay, hinay-hinay na mo ba?